Marichuy, yo sé que en tu vida ha habido algo que le has ocultado a todo el mundo. Y se trata de un hombre, ¿verdad? ¿Cómo lo sabe? Yo lo sé todo, Marichuy. ¿Quién es ese hombre, Marichuy? ¿Qué fue lo que te hizo? ¿Quién es ese hombre, Marichuy? ¿Qué fue lo que te hizo? ¿Quién es él? Dímelo sin miedo. No sé quién era. Yo quiero ayudarte, Marichuy. Anda, cuéntame lo que te pasó. Pues, bueno, ¿no que usted ya se lo sabe todo?